Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hinday ibasa ti Galacia, Kapitulo 6, versikulo 10. Ngarod, no adagundaway tayo, agaramid tayo iti naimbag, ama ipaay kadagiti amin at tao. Nang rona, kadagiti kakabsat tayo iti pamati. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Anya manen dagiti impagpagatang mo iti driver mo, Pedro? Naggastos ka manen iti awan kas uskan na abanag? Groceries. Para ka dagiti kakadwa tayo iti pamati nga awanan. Kanayon kalatan nga gastos. Apay, anya ti maganap mo iti daytang aramidem? Saan kamet nga agpolitiko? Tapno agpabanglo ka kadagiti tao. Sika talaga, Carla. Nakaibimot ka. Agsaysayang ka lang iti kwartam. Sabali lang arudan ti idondonar mo iti simbaan. Ita, aggastos ka pa'y para kadagiti miyembro. Saan adakes? Total, at dapat kwartata. Agsaysayang kalaeng iti kwarta. Carla, kas may sa nga agserserbi iti Diyos. Tumulong ta. Nang runa, tamakita tamet nga adudang iti kakadwa tayo iti simbaan. Tinariga ti panagbiagda. Saan tan abasol dayta? Di ka gimimot. Tano saan nakamat nga imutan ti Diyos? Anya, dumawat ka iti bagas, Nana Maria. Ay, awan maitid ko. Oray, isaan ko lang ita. Tulong mo latan kanya. Ala, pumanaw kayon. Sapay agoy uyag ka. Kat amangan no maalisan nak. Sige nga Rod, inakol. Ay, no apay ngamin adi na katulungan dagiti kakabagyam No apay ada kami pa'y akakaarobam ti pagkidawam iti tulong. Napan ka di nagdawat kan ka ni Bakit Maria iti bagas? Wan, inikag, takaasim man. Agruam nga minno kasta. Awan lakat itangad na iti karoba na ti bisin na. Ay na, Filina. Kasla di ka makimismisa iti kasta pa nagsasaom. Kanayo na ka makimisa, amom dayta. Ngamjak la magustuhan ti aramid dayi abakit. Awan lakat agkid daw kanyak iti bagas. Kat, inikam ka di nga uray iti naminsan lang? Ay saan? Iti anya agapo? Di ka di maasyan kan kwa na? Ayan nga min aya dagiti kakabagyan na. Tatulungan da kumaang. Nulakat adda maitulong mo. Tulungam Uray adda maitulong ko. Jak tulungan. Agruam nga min no kasta. Unay kan bagat. Apay amapan mo sarsaritaan kadagiti kakaaruba nga agdadawat ni Nana Maria iti bagas. Apay? Asino tinangidanon kan ka iti dayta? Kasta ti sasawon dagiti kakaaruba. Padnomat nga min. Agdadawat dayjay abakat. Ala, ingkamang sukat iti bagas. Taing ka itad ka ni Nana Maria. Anya? Ay, sana mabalin. Nagalas ka ti ugalimon. Kasano na kaakasyan ti Diyos. No kasta ti ugalim. Di mo lang arudin amo ti mga asi. Chismo sa kapay. Ay, oray, tapudno ti bagbagak. Agbalbaliw kan, tanakababain ka. Siyak ti mababain, iti kastang ugalim. Agyaman ak Mario, tanangyag ka iti bagas. Una na, sa nabalay. Tado ti bagas mi. Ken, pagyamanak iti Diyos, tadiretsulat ati trabaho. Isuasan kami ang mauawanan. Ay, agyaman ak iti bagas nga intad mo, Marok. Agoy-uy kayo nat gayam, Nana. Uwan nga ron. Diyak namin kamaalan ti magna iti atayo. Tamapanak ko may health center. Sige, tagpatulong nga kadagiti na saya at akaruba. Taipanda ka health center, Nana. Sige, Mario.
Usarin tayo jet tricycle nila kay ko. Uray syaklatan ti mangimaneho. Alang Regina, kaasimat ni Nana Maria. Uyak nga uyak. Kat nasken nga maagasan. Idiin may dimawat iti bagas. Kasla sagay sa laang ti uyak na. Iso ako nakno ayos laang. Isu nga ipantan iti health center. Tapno maikan iti agas. Nalpasan ti check up yun, Nana Maria. Adain ti daal libre nga agas. Da kami ti gumatang iti kanayunan nga agas, Nana. Agraman vitaminam. Ay, agyaman ka na kayo. Ala, intayon, Nana. Ala, intayon. Tapno makain na kayo, Nana. Naglalaingan day jay abakot. Tainggatangan nyo pa iti agas na. Gaputa day tati maiparbany. Kuna ti sursuro ti Santa Biblia. No adda gundaway tayo, agaramid tayo iti naimbag. Ama ipaay kadagiti amin at tao. Nang runa kadagiti kakabsat tayo iti pamati. Iso ano baknang ka? Ngamsaan mo? Ala, saan akon ang makirikyarkan ka? Basta siyak. Saan adakas ti araramidag? Pagayatan ti Diyos. Pakaayaywan ti Diyos. Adula amin? Awan ka di ti uray basit lang ang nayulom asursuro ti Diyos. No kasta amapan tayo makimisa. Ha? Tunggal Domingo, agkukuyog tayo ang makimisa asa nga pamilya. Ngam ayan tinasursurom. Kwa? Anak nakakaditi Diyos. Ngam no saan? Nalabit. Maitapwak ti kararwam sa di imperno. Ha? Ay, saan? Ay, tiyak kayat. Ay, kwa? Anak-nak mo ti Diyos, Apay, si kalaang? No kasta, ipanaknak mo asika kat anak ti Diyos. Pedro, sumurutak ita kadagiti babbaket ijay simbaan. Nakikadwa kadakwada. Total, naumaakmeten amapan makimadmadyong. Nasaya at no kasta, Carla. Maragsa ka na kiti daytaan ako nam. Ing kami kano agbisita kadagiti senior citizen nga agsaksakit. Sigurado ka? Wen, nakaamiris akon. Husto laeng tay na ko na ni Apo Padi. Anasken nga agaramid tayo iti kinaimbag dito'y rabaw ti daga. Taaddan to katukad na dayta ijay langit. Ala, nasaya at mat nga rood ta nakaamiris ka. Sige, kat ikang ka iti kwarta, tapno at nagastusan niyo. O sige, madam. Mabalin nyo nakasarita ni Nana Maria. Takadigdigos na. Tinulungak ang nagdigos. Indadangak iti danong. Sakit, inlabaak pa iti kawas na Ne, nagsingpet kameten akaaroba? Anya itayon tinagan mo? Filina tinagan ko, madam. Nasaya at kaakaaroba daytoy sinarongkaran me apadak kabaket. Ewan, ma'am. Kaya't ko ngamin ti agbalbaliw. Sigud ngamin achismosa madam. Kan naimo takpay. Imay idinagdawat ni Nana Maria iti bagas. Nga isa ang nakano tamabiseng. Ngamjak inikan. Idinto tanagado ti bagas me. Ngam kuna nila kay ko. Nga amangan. No sa anak nga anak ti Diyos. Iso adakasak. Kat maitapwa ka kay impierno. Ha? Ay, jak kayat Iso ang nagkidawak iti pamakawan ti Diyos, madam. Kat ikagumaak meten ti agaramid iti pagayatan ti Diyos. Iso nga ita, tultulungak ni Nana Maria. Kasta, ang sipupuso ka di, ti panang tulong mo ka ni Manang Maria. Wen, madam. Ay, kastoy gayam tirik na ti sipupuso at tumulong, madam. Naragsak iti kaunggan. Kasta? Iso nga itultuloy ko ti agbalbaliw, madam. Tapno, maibilang akmot ang anak ti Diyos. Wen.
Husto ka. Nasaya at launay dayta ana ibagham. Agyaman na kitid na ito'y kwarta nga intadyo, madam. Nasaya at kamot gayam at tao. Agoy uyag ka pa'y gayam. Ay, maimimbag anak kun, madam. Ngamin, in-pa-check up da Gina kan Mario. Gimatang da iti kanayunan nga agas ko. Ken, naan ay ti panag-inanak. Gaputa ni Felina ti agluto ken aglaba para kanyak. Kastagalap. Akat ala, agpaimbag ka manang Maria. Iti kasta makasurot ka kada kami. Madam, agpapigsa ka. Tapno makasurot ka iti sadino man napapanan mi apadam ababakat. Uwan, madam. Mangtedak iti kwarta. Iti kasta adda igatang mo iti kasapulam. Nang runa iti agas kan bitaminam. Madam. Wen, imbes apag majong ko ti kwarta, o sareklangan para kadagiti agkasapulan iti tulong ko. Wen, Mario, Felina, inikanak ni Madam Carla iti pagpuunak nga agnegosyo. Tapno adda ka no pangalak iti itulong ko. No, adda umasidang nga agpatulong. Nasaya at no kasta. Uray siyak, Gina. Adamot inted ni Madam Carla. Pagpuunak ka no nga agistor. Kasmatlakan ka. Tapno adda ka no pangalaak iti itulong ko, no adda umasidag. Nagbalbaliw gaya man ni Madam Carla. Idi kat naunget kan imot dayjay. Nakakusilap akanayon no mapanda makimisa. Ay, kasta aya. Saan nga iti agnanayon, kat dakas ti may sa atao. Tanumtang lata ti panagamiris. Kas kanyak dakos akmot asigod. Nagalas ti ugali kan aramid ko. Ngamgaputa kayat ko maibilang nga anak ti Diyos. Isuan nagkidawak iti pamakawan na, ay kat nagbalbaliw akon. Wen, Felina, kat ituloy tayo ti agaramid iti nasayaat. Baliwan tayo, ti madi apanunot, kan aramid tayo. Iti kasta nga aramidin tayo, addan to balangat ti Diyos para kada tayo. Madam Carla, adto'y ti presko anateng para kada kayo ni Sir Pedro. Ay kat, agyamanak manang Maria. Ang medyo adayo diti balay. Imbag man ta kinabaulam ti imay. Napigsa akon, madam. Kun nagluganak iti tricycle. Adamot pagpletek. Kasta ka di. Jay, tulong mo akwarta iti kanyak. Iso ti igat-gatang ko iti bukol nga imulak. Kad no agapitak, ilakok. Iso nga adan tumutan igatang ko iti bagas ko. Ayan dagiti kakabagya manang. Tasaan da ka idi natulungan. Adayuda dito'y, madam. Kun awan manamnamak kadakwada. Gaputa marigrigat met na ti panagbiagda. Ta idi napigsaak pay. Kanayon da nga umay agkid daw iti kwarta. Ikaklat ta ida kas tulong ko. Ala, di ka agdanag. Tada kami lata tumulong kan ka. Kat di ka bumdeng nga umasidag, iti kanito akasapulam titulong mi nga agasawa. Amom, Pedro, mas naragragsak gayam ti kastoy nga aramidak, ngam ti agmadyong. Maragsa ka na iti panagbalbaliw mo, Carla. Husto tinako na ti padak abakat iti grupo mi a senyor. Ako na, uray babakat kamin, tanapigsa kami pay. Iso abayat ti kaadami dito rabaw ti daga, agaramid kami kitdi iti nasayaat,
Tapno maay ayo ti Diyos kada kami. Gusto, tinakunana. So asyak, saan laeng at ipanangted ko iti kwarta kadag iti agkasapulan ti itulong ko. Ti aramidak. Anya pa'y tidaddu mga aramidam. Kas kuma iti nasaya at apan nakilangen kadag iti tattao iti aglawlaw ko. Idya kun ti madi nga ugali. Akas iti panangumumsik kadag iti nakurapay. Nasaya at launay. Ken adu pa'y tiba nag-akayat ko nga aramiden a nasayaat. Kat bareng agtultuloy ti kinapigsa ken kinasalunat ko. Ay wanam ti salunat mo. Tapno agtultuloy ti pigsam. Uray si ka, Pedro. Wen, ay wanan ta ti salunat ta. Tapno kabaalan talat ta ti tumulong, iti agkasapulan, iti tulong ta. Agyaman na kakabsat, tadimar ay kayo ita iti inangay ko apa nagtitipon tayo, ngagkakabsat iti apo. Uwan, Madam Carla. Agyaman kami mat, inawis da kami. Ay, imbayak mat. Nga uray siyak ti kabakatan, madam. Uray siyak, madam. Simuro tak kanila kay ko. Takayat ko mo ti makitarit nung kada kayo. Aha. Pagyamanan mi dayto nga awis mo, Madam Carla. Inawis na kayo ni Carla, tapno agpipin na bilag tayo iti pamhati. Babaan iti intay panagkankanta, panagkararag, kan panagtestimonya. Kat ti Diyos ti mangbindisyon iti daytoy a fellowship tayo. Padayawan tayo ti Diyos, gaputa impaay na ti pamakawan na kada tayo. Madaytayaw ti Diyos at talaga, madam. Padayawan tayo ti Diyos, taimpaay na ti salunat tayo. Kat itultuloy tayo lata ti tumulong. Akas ko na ti Galacia, Kapitulo 6, versikulo 10. Garod, no adagundaway tayo, agaramid tayo iti naimbag. Ama ipaay kadagiti amin at tao. Nangruna kadagiti kakabsat tayo iti pamati. Taamin dagitoy nga intay aramiden, makit kita ti Diyos. Kat addan tugunggo na ijay langit, para kada tayo. Tinasaya at nga aramid kan ugali, awan sabali amang supapak, no di ti Diyos Ama sa dilangit. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.